Lamsugo Srang Jatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Urmi Debbarma, tabuk swk jorani koktwmarok wngkha. Tiprasa MP tai Tiprasa hamkrai montri kwrwi khe Kokborok CBSE o dajak glak khamu tei hamkrai wng glak khamu hwnwi saka MP Reboti Tripura tai Tiprasa hamkrai montri Rampodo Jamatia. Tiprasarokni hamkraini bagwi Anchalik Party eba Tipra Motha khaina nangnai abotwi kok ya. Tomungno BJP habango tongnai Tiprasa MP tei Tiprasa hamkrai bedekni montri kwrwi hinkhe tabukswk joratwi Kokborok CBSE bwtango dajak glak khamu, sai khna rwkha MP Reboti Tripura. Tei tomungno Tiprasa hamkrai montri, Tiprasarokni hamkrai naiya hinkhe tabukswk joratwi kwbangma rwngnogo 400 hai coaching center wng glak khamu. Tei bwskango abono phologwi 4000 khainani bagwi Tiprasarokno bahai khe lekha rwngya abono mesenai sakha Tiprasa hamkrai montri Rampodo Jamatia. Masing mol ni sangsad adhibeshon rogo kada kasano ba abo tisajakno ba sito. Already chwng onek jon dabi khlaijak, ang nijebo khlaijak, kintu abo kendriyo sorkar decision nana nangnai. Sudu Kokborok ya, taibo prai ang jodi bhul khaiya khe prai 12ta bhasha abo hai ostom toposilo ontorbhukto ni dabi khlai tongo. Chwng simi ya, abo hai Nepali rok tongo, teibo onno bhasha. To abo central government ni yago, chwng chini duty chwng khainai, chwng dabi khlainai, ani Kokborok bagwi sanai. To central government decision nakha hinkhe abo wngnai, already chwng tisajak, ang bo tisajak. Hinkhe ang tini samani hinkhe abo se je Kokborok a demand to tongo no, ostom toposilo include khainani inclusion ni. Sathe sathe CBSE je school rogo syllabus o Kokborok subject etodin puri rijak tongmani. To abo parliament o tisaka. Chini MLA rok baki rok borok bo sajak. Taklai simi o je syllabus o abo khaijak. CBSE o tabo Kokborok purijak. Abo bo ang ullekh khaikha. To chwng ang samani hinkhe ani achaimani agini simi no Kokborok no twi onek demand tongmani. Kintu chini sorkar phai motamuti tabo onek podokhep najakha. Kha khaio ostom toposilo abo agami dino bo. Sir, thanai 12 tarikh ni Janasabha o Tripura. Tumung jodi mungsa se khalaina khe 13 lokho Tiprasa rokno jodi mungsa se khalai rwkha khe boni kunu apoti kwrwi. Hinkhe norok khe 13 lokho Tiprasa rok bagwi mungsa se khalai rw Tipra Motha bai alliance o thanai do. Abo ani bepar ya, abo Narendra Modi tongo, JP Nadda tongo, alliance o thanai de thangya. Ang bekti hisabe ani kok hinkhe hai se, age BJP ni shokti chwng nainai December porjonto, 30 December porjonto chwng party o decision najak, chini songothon no chwng bari tongo, already bari bo tongo. Asa khaio 30 tarik December o thangwi chwng bwswk porjonto shokti orjon khai mankha. Aboni pore decision chwng chini central leader, chini Narendra Modi tai JP Nadda ni yago chwng abo khai rinai. Kha khaio je chwng borok bai alliance o thangnani kuno dorkar nangglak. Karon ADC o chwng oro jara tongnai, chwng netritwo aphuru bo samani ekdom, jeta IPFT bhul khlaikha. To asa khaio chini central netritwo bar bar abo hai khe glak. Aboni bagwi no chwng tabo ektu onno decision bo already nakha. Aboni bagwi tini chini shokti bo bari tongo. Ani kok hinkhe hai se, 13 lokho Tiprasani bagwi sudu ancholik dol ni madhyome chwng rajniti khaina nangnai, abo ya. Ei je Kokborok CBSE o inclusion khaijakha. Aboni bagwi kok sanai to Reboti Tripura, oro Rampodo Jamatia, Shambhulal Chakma, Doctor Atul Debbarma, borok no sakha na bwle. Borok parliament o, ang parliament o sakha, borok bo chithi swikha, demand khaikha, aboni bagwi tini abo wngo. Tarpore Darlong rokni bagwi chwng jeta khaikha, abo demand onek agini tongmani. To sudu chini borokni bagwi khainani hinkhe ancholik dol Motha khaina nangnai, abo kunu kok kwrwi. Karon o Motha saboni aro demand khlai Narendra Modi ni aro thangwi khe. Taile chwng direct Narendra Modi bai tongo, chwng jeta khairi tongo. Ei je tinini je sal, Janjatiyo Gaurav Divas. Chini oro tini sadhinota songrami rokno chwng borom phunukha. Omo teibo age wngna nangmani, o demand teibo age wngna nangmani. Ani swkango koijon MP wngkha na? Onek jon ang bumung sakha hinkhe no sai mano. Dasarath Debbarma theke suru khlai, ani Kirit Bikram Kishore, ani Bibhu Kumari Devi, Bajubon Reang, Jiten Chaudhary ni pore se ang. O gor songrami no sonman ridi hinwi sai mankha mo. Kokborok ni bagwi khai mankha mo. Demand khai phano Puron khainani khomota borok kwrwi. Puron khainai hwnkhe to Narendra Modi. Narendra Modi bai chwng tongo. Tongwi tongo. To aboni bagwi no ang sudu koinai jonojati rokno je BJP bai tongkha hwnkhe direct benefit tongo. Narendra Modi mane andolon sara no ri tongo. To sudu Narendra Modi ni yakno se tei kisa rakhina nangnai. Ar chwng sudu sudu alada wngwi tin group wngwi ancholik dol no koi group. IPFT tongo, Tipra Motha tongo, taibo onek tongo. To matro chwng 13 lokho, 14 lokho, 15 lokho, tin bak. Hwnkhe chwng kichu wngna tongo. To Narendra Modi tongdi direct chwng onek kichu. Ready? Jokhon okra, jokhon question khaisi. Sir, tini to Jonojati Gaurav Divas oro khlaijak kha. Belai hohom dodom wngkha. Nini phaisingtwi nwng jehetu o doptor chalogwi tongo, hwnkhe bwswk jora nwng success hwnwi uansuk? Oro to 100 ni 100 bara no wngha. Time sing borok no chwng buchi rwui nai khna phai kok khna phai khna rwui ma lama. Hwnkhe omo to 100% success wngkha. 100% success. Sir, kwbangma je tang bwtang rok romkha je school rogo coaching ni bebosta khlaijak kha. Abo khe tabuk chalu da wngkha na abo processing o wngwi tongo? Abo September mas ni sini chalu wngkha. Haiba bole baksa parani borok buchi maya, bahai khe khlainai khe ase bisa hai hinai. Tobe tak jora twi 400 ta already chalu wng thang paile ha. Bwskango wngkha khe nirok nai di, Tiprasano sa lekha rwngya ho, ang bono nai. Kham khapa rwngjabai sijak khlaiwi na, buini sai kuchugo twlang thangni bagwi chini dol, chini sorkar je saktari tongmani, abo chwng success khlai. Bwskango teibo village committee rogo abo hai khulumnani kam hai naharmung rogo. Omo to semani kisa rang tongmani bai taklai 400 ta khuluk rok rakha. Khe khali o hwnkha khe ang bono komse kom 4000 twlang thangnai. Tabuk to ekta BC o chini borok ni aroni o panchta jora maximum khuluk mano hwno, bono 10 khan phano samung khe ekta BC o ang khuluk rwnai. Haiphano je khe bono chini borok dophano rwngjak bai sijak khe khlai phwrwngani bo saktari tongo, oboisoi bono. Khowai Mohila Thana tai Khowai Waste Processing Center phiyogwi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Kwrak salni sanjao Srinath Bidya Niketon rwngnokni thwngkholao saltham romwi hangkor beremni proti gore sushason tai Soros Skill tai Job Mela phiyogwi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. O melao joto hangkorni, joto hapangni tang bedekni juda juda stall phiyokjakha. O melani phiyokma pandao kok narwkna thangwi hasteni montri okra sakha, proti gore sushasonni kokmang wngkha haste hapang tai kendro hapang juda juda sepsapno twiwi nok nok thegwi lukurokno sirinani tai hasteni joto lukurok sepsapni yakni khajak tongyani bagwi. O melano twiwi songchajak pandao phai manjak phaikha MLA Pinaki Das Chaudhary, Doctor Atul Debbarma, Prashanto Debbarma, Kalyani Rai, Khowai Hangkorpha Amit Rokkit, Joydev Debbarmano khobwi kubuni adongrok. O melao Waste Processing Center chati kwthar mwswngwi panda chengwi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Khowai Pura Porishodni chaitukmung bai 2 crore rang swbaijagwi sramjakha Khowai Waste Processing Center. 14-তে স্বচ্ছ ভারত অভিযানের মাধ্যমে যে আহ্বান উনি করেছিলেন, যে রাস্তায় কোনো রকম যেন আবর্জনা না ফেলা হয়, এবং উনি একটা কথা বলেছেন না, রাস্তায় আমরা কোনো আবর্জনা ফেলবো না, কাউকে আবর্জনা ফেলতে দেব। এবং এটা কিন্তু একটা অভিযান। এবং আমাদের জাতির পিতা, ওনার যে চিন্তা ভাবনা ছিল মহাত্মা গান্ধীজি, সেই দর্শনে কিন্তু উনি ওনার যে চিন্তাধারা সেটা আমাদের সামনে রেখেছিলেন। এবং সারা ভারতবর্ষের মধ্যে এটা কিন্তু আমাদের সরকারও চাইছে সর্বত্র যেন উইমেন্সদের প্রতি যে ধরনের অসামাজিক কাজকর্ম হয়, সেগুলো যাতে আমরা জিরো পয়েন্টে নিয়ে আসতে পারি, সেই বিষয়ে আমরা কাজ করছি। এখানে আমার কাছে যা খবর আছে, খোয়াইয়ের যে ডাটা আমার কাছে এখানে দেখানো হয়েছে, সব দিক দিয়ে আমাদের শুধু উইমেন্স না, এমনি তো খুন থেকে আরম্ভ করে, ধর্ষণ থেকে আরম্ভ করে, ইভটিজিং থেকে আরম্ভ করে, গার্হস্থ্য সমস্যা থেকে আরম্ভ করে, বিভিন্ন যেসব সমস্যা, প্রায় মানে রেঞ্জ হচ্ছে 30% থেকে প্রায় 40% কমে গেছে। শুধু খোয়াইয়ে না, সারা ত্রিপুরাতেই আইন শৃঙ্খলার অনেক উন্নতি হয়েছে এবং নেই, আইনের শাসন নেই। কিন্তু আমরা জানি national bureau record ক্রাইমের যে রিপোর্ট আমাদের কাছে আছে, 28টা স্টেটের মধ্যে ত্রিপুরাতে এখন নিচের দিক থেকে পঞ্চম স্থানে আছে। ওরা ডাটা আগেই এখানে হইচই করে, এটা ঘোলা জলে মাছ ধরার চেষ্টা করে। আপনারা সবাই জানেন আমরা জিরো টলারেন্স নীতি নিয়েছি, যে ড্রাগস মায়ানমার থেকে মিজোরাম হয়ে, মণিপুর হয়ে ত্রিপুরাতে আসে, পরিবহন করে ত্রিপুরাতে বাংলাদেশে যায়। আমাদের যশস্বী হোম মিনিস্টার অমিত শাহজি দু দুটো মিটিংয়ে গুয়াহাটিতে, ন্যাক মিটিং এবং আমাদের যে হরিয়ানাতে মিটিং হয়েছিল, সেখানে ক্লিয়ার কাট বলেছে, কোনো অবস্থায় না আমাদের এখান থেকে গাঁজা হোক আর যাই হোক, আমাদের Hakotor yokma chobao langma rwlangnai Birsa Mundani philsara 47 achaima sal palaijakha Mikhilpara cha bagan. Hakotor yokma chobao langma rwlangnai Birsa Mundani philsara 47 achaima sal palaijakha Meklipara cha bagano. Phai manjak phaikha Old Agartala ni Chairman Biswajit Sil, Hoda Hamkraini samung tangnai Amit Kumar Nondi akosong. আর আজকের ডেটে সেখানে আমাদের 4 বছর, 2 বছর কোভিডকে মোকাবিলা করে আমরা সেখানে 176 টাকা মজুরি করে দিয়েছে আমাদের সরকার। যারা চা শ্রমিক ছিল, তারা কোনোদিনই ভাবতে পারতো না যে আমাদের এখানে জায়গা হবে নিজের নামে, আমাদের রেশন কার্ড হবে, PG ration card, যেটা আমাদের এখানে স্বাস্থ্যকেন্দ্র হবে, আমাদের এখানে অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার হবে, আমাদের ছেলে মেয়েদের জন্য খেলাধুলার জায়গা হবে, আমাদের বাগানের মাঝখান দিয়ে রাস্তা হবে, সেটা আমাদের এই রাষ্ট্রবাদী সরকার আসার আগে সেটা কেউ কল্পনাও করতে পারেনি। তারা যারা শ্রমিক ছিল, তারা ভাবতো যে আমরা শ্রমিক, আমাদের ছেলে মেয়ে যারা আছে তারাও শ্রমিকই হবে, তাদের কোনো কিছু করার দরকার নেই। আর যারা দেশ রাজ্য শাসন করতো, তারাও ভাবতো যারা শ্রমিক আছে, শ্রমিকের ছেলে মেয়ের কোনো পড়াশোনার দরকার নেই। কিন্তু আমাদের এই সরকার আপনাদের আশীর্বাদে যখন প্রতিষ্ঠিত হয়েছে 2018-তে, তখন সরকার উপলব্ধি করেছে যে আমাদের এই চা বাগানের ভাই বোন যারা আছে, তাদেরকে প্রত্যেকের মানে জেনারেশন শুধু লেবারই করবে, বাগানে কাজ করবে, সেটা হবে না। তো তার জন্য তাদের যাতে সংসারটা ভালোভাবে চলে, তাদের ছেলে মেয়েদের যাতে ভালোভাবে পড়াশোনা করা যায়, তার জন্য এই ব্যবস্থা করা হয়েছে। আপনাদের অনেকের নামেই, যারা বাগানে কাজ করেন, অনেকের নামেই তার সেখানে জায়গার পাট্টা রেডি হয়ে গেছে, একটা অনুষ্ঠান করে সেটা দিয়ে দেওয়া হবে, আমাদের মাননীয় অধ্যক্ষ স্যার সেটা দিয়ে দেবেন। তাছাড়া আপনাদের অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারও প্রায় রেডি হয়ে গেছে, সেটা কিছুদিনের মধ্যেই সেখানে পঠন পাঠনের কাজও শুরু হবে। তাছাড়া রাস্তাঘাটের কথা বলুন, বিদ্যুতের কথা বলুন, বা যারা 100 টাকা, 105 টাকা মজুরি পেয়ে 13 টাকা কেজি দরে চাল কিনে খেতে হতো, তাদের এখন 2 টাকা কেজি দরে সেখানে চাল আপনারা পাচ্ছেন। তাছাড়া প্রধানমন্ত্রীর যে গরিব কল্যাণের মাধ্যমে প্রতি মাথা পিছু 5 কেজি করে আপনারা মাগনাতে চাল পাচ্ছেন। তো এত হয়েছে, যারা যারা আজ ছিল বীর পুরুষরা সবাই সেখানে মূর্তি স্থাপন করা হয়েছে। আমাদের ত্রিপুরাতেও আজকে আমাদের যিনি বিরসা মুন্ডার মূর্তি সেখানে খোয়াইতে সেখানে উন্মোচন করা হয়েছে, সেখানে বড় একটা অনুষ্ঠানের মাধ্যমে সেটাকে করা হয়েছে। এটা করার উদ্দেশ্য হয়েছে আমাদের যারা ছোট ছোট ছেলেমেয়েরা আছে, যারা জানে না, তারা তাদের সম্পর্কে গিয়ে তারা পড়াশোনা করে আগামী দিন কিভাবে কাজ করতে হবে, এই মহাপুরুষদের কাছ থেকে শিক্ষা নিতে হবে, তাদের জীবনী পড়ে শিক্ষা নিতে হবে। তাহলে দেখবেন আপনার যে ছেলে মেয়ে যারা আছে, তারা কোনো দিনই খারাপ পথে যাবে না। তারা ভালো পথে যাবে। আরেকটা জিনিস, এই উপজাতি সমাজের জন্য সরকার, কেন্দ্রীয় এবং রাজ্য সরকার বিভিন্ন ধরনের কাজ করছে, আপনারা দেখেছেন ইতিমধ্যেই। বা উপজাতি সম্প্রদায়ের যে লোক আছে, তাদেরকে উচ্চ আসনেও বসানো হচ্ছে। আপনারা দেখেছেন, কয়েকদিন আগে আমাদের যে রাষ্ট্রপতি নির্বাচন হয়েছে, সেখানে আপনারা আমাদের যিনি রাষ্ট্রপতি হয়েছেন, মহামহিম রাষ্ট্রপতি, উনি একজন মহিলা, আবার উপজাতি। তো সেটা আমাদের একটা গর্বের বিষয়। ভারতবর্ষের সর্বোচ্চ আসনে যিনি বসে আছেন, উনি একজন উপজাতি মহিলা। তো তার জন্য আমাদের যারা উপজাতি সম্প্রদায়ের আছে, যারা উপজাতি জনগণ আছে, জনজাতি যারা আছে, তাদের কাছে একটা গর্বের বিষয় যে আমাদের জনজাতি অংশের লোক ভারতবর্ষের সর্বোচ্চ আসনে সেখানে বসে আছে। তো আজকের দিনে যে তাদের যে সংগ্রাম, তাদের যে আন্দোলন ছিল, সেটা সফল হতে যাচ্ছে বা সফল হচ্ছে। তো আমি আমার বক্তব্য দীর্ঘায়িত কর Thwijaknai yaksi bodolni neta Manik Biswasni mangkwthwi twiwi Udaipuro khadumung himbotok khlaijakha bodolni bwkhaktwi. Thwijaknai yaksi bodolni neta Manik Biswasni mangkwthwi twiwi Udaipuro khadumung himbotok khlaijakha. Tangsal dibor kheklai twtwino CPIM bedekni tangphang Manik Biswasni Agartala cancer sak hamnogo langma chokha. O koktwma Udaipur bwkhasteo phaikhe bodolni adongrok khanangwi kaplaikha. Yaksi bodolni ojama Manik Sarkar bini mangkwthwio bana phini rwkha. Tangsal horni damchar tama jora bodolni joto adongrokni bagwino mangkwthwi Udaipur bodolni habanogo tonwi rwjakha. O khadumung himbotok himlaimungo phaimanjak phaikha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury, MLA Bhanulal Saha, Ratan Bhumik, Sudan Das, Gumoti Hangkorni tangphang Madhav Saha, Noresh Jamatiano khobwi kubuni adongrok. Kwrak salni phungni damchi tamphru Udaipur doli kiting riwi mangkwthwi bini buphani nok Mirjao rwi rohorjakha. নমস্কার। আপনারা তো জানেন, গতকালকে আমাদের পার্টির বিভাগীয় সেক্রেটারি দূরে এবং জেলা কমিটির সম্পাদক ভূমিষ্ঠ প্রয়াত হয়েছেন। আজকে তার মরদেহ নিয়ে উদয়পুরে শহরের উপরে বিরাট মিছিল হয়েছে। 71 জন ভলেন্টিয়ার 71টি ফ্ল্যাগ নিয়ে তাকে অভিনন্দন জানিয়েছে। তার বয়স হয়েছিল 71 বছর। আমরা কিছুক্ষণ পরে তার উদয়পুর বাড়িতে যাব, তারপরে যাব মির্জা, মির্জা পার্টি অফিস থেকে তার বাড়িতে গিয়ে তার বাড়ির ভেতরে তার চিকিৎসা। Dhalani rwngnok tongo, rwng swrwngnaibo tongo, rwngnogo phwrwngnai biyal tongphano rwngnok swnamjakmani thai twiwi jwngjalo lukurok. Patimung Teliamura IS bai khopjak Rongyatila Guchho kamini Chakmagat kuchuk madhyamik rwngnogo. Dalani rwngnok tongo, rwng swrwngnaibo tongo, rwngnogo phwrwngnai biyal tongphano rwngnok swnamjakmani thai twiwi jwngjalo lukurok. Patimung Teliamura IS bai khopjak Rongyatila Guchho kamini Chakmagat kuchuk madhyamik rwngnogo. Sathai kwlaio 2003 bisio Mungia kami block bai khopjak amchaini khung thamrani sai kwbang nukhung tongo. Kwtal kami khamani ulo haino hai nukhung thangwi tongnani samung homungni bagwi kwcham kamio kiphilwi thanglaikha. Chwrairokno rwng kwrwng khainani songchajakha rwngnok. O rwngnok wngkha tabukni Chakmagat kuchuk madhyamik rwngnok. Phiya rwngnogo kwbangma jwngjal bai kaham rwng swrwngthani kotor kebengmung achai tongo hwnwi kokthum bwskango rwngnokni jwngjalrokno twi kokthum bwskango khursaui sakha rwngnokni phwrwngnairok. বিদ্যালয়ের নাম হচ্ছে চাকমাঘাট girls senior basic school. এটা সমস্যা বলতে এখানে কোনো সমস্যা এমন কিছু নাই। সমস্যাটা হচ্ছে স্কুলে মাঠ নাই, স্কুলের কোনো মাঠ নাই, আর স্কুলের বাউন্ডারি ওয়াল নাই, স্কুলে ইলেকট্রিসিটি নাই, সবচেয়ে বড় সমস্যা ইলেকট্রিসিটি নাই। আর জলের ব্যবস্থা আছে, কিন্তু এটা একটু বেটার করলে ভালো হয়। হ্যাঁ, মানে সবটা মিলে হয়েছে যে বাউন্ডারি ওয়াল, স্কুলটার মধ্যে যদি একটা বাউন্ডারি ওয়াল থাকে, তাইলে সেখানে একটা সেফ থাকে স্কুলটা। সবচেয়ে ভালো একটা বাউন্ডারি ওয়াল এবং বিদ্যুৎ যেটা, ইলেকট্রিসিটিটা খুবই একান্তই দরকার। আমাদের ইনফ্রাস্ট্রাকচার আছে, স্কুলে সব কিছুই করা হয়েছে, মানে ইন্টারনালটা আমরা সব কিছুই কমপ্লিট আছে, ফ্যান, পাখা টাকা সব কিছু complete, internal line পুরাটা কমপ্লিট আছে, কিন্তু এখন লাইন দেওয়াটা, যাতে বৈদ্যুতিক লাইন দেওয়া। বিদ্যুৎ দপ্তরে জানানো হয়েছে? তারা জানানো হয়েছে, কিন্তু এখানে খুঁটি লাগে, দুইটা খুঁটির লেগে বলে যারা নাকি লাইনটা দেওয়া হয়েছে, যাদের খুঁটির সঙ্গে স্কুলের যে কারেন্টের লাইনের সঙ্গে যাদের স্কুল আছে, তাদের দেওয়া হয়েছে। কিন্তু আমাদের এখানে দুইটা খুঁটি লাগে, তার জন্য মানে এই দুইটা খুঁটির লেগে বলে আলাদা কোন বাজেট হইব নাকি, এটার লেগে পুরাপুরি দিয়ে রয়েছে। কিন্তু আমরা এমন কইতাছে না যে তোমরা স্কুল গ্রান্ট থেকে টাকাটা দিয়ে এটা করে নাও, তাইলে হয়তো আমাদের যে টাকা আছে, এটা আমরা স্কুল গ্রান্টের থেকেও এটা করে নিতাম পারি। কত বছর ধরে সমস্যা বিদ্যুতের? এটা তো আজকে দীর্ঘদিন ধরে স্কুল আমরা কারেন্ট নাই, ওই আমরা তো গরমে প্রচণ্ড ট্রাইবেল উপজাতি অংশের ছেলেমেয়েরা, তারা তো এখানে গরমটা এমনি অ্যাকচুয়ালি বেশি। তা আমরা এটা যে পাইছি আজকে 2 বছর ধরে পাইছি, কারেন্টের যে লাইন টাইন সব কিছু ঠিক হয়েছে, হ্যাঁ, আর্থিং টার্থিং সব কিছুই দেওয়া হয়েছে, লাইন দেওয়া, কিন্তু আমাদের মানে ইয়ার লাইনটা দেওয়া হয়েছে না, বিদ্যুতের মানে লাইনটা কানেকশনটা দেওয়া হয়েছে না, এটাই আমাদের সমস্যা। স্টুডেন্টের ক্যাপাসিটি কত? স্টুডেন্ট ক্লাস প্রাইমারিতে আমাদের আছে 50 জন, 1 থেকে 5 পর্যন্ত 50 জন, আর 6 টু 8 গার্লস তারা 18 জন। টিচারের ক্যাপাসিটি? টিচার আমাদের প্রাইমারিতে টিচার পাঁচজন, আর আপার প্রাইমারিতে তিনজন। টিচারের সংকট আছে কিনা? টিচারের আমাদের এখানে সবচেয়ে বড় একজন বিজ্ঞানের টিচার দিলে, একজন বিজ্ঞানের টিচার দিলে আমাদের আর কোনো সমস্যা থাকে না। একজন বিজ্ঞানের টিচার যদি আমাদের স্কুলে দেওয়া হয়, তাহলে যে কোনো, এটা বায়ো সায়েন্সেরই হোক বা পিওর সায়েন্সেরই হোক, একজন সায়েন্সের টিচার দিলে আমাদের আর কোনো সমস্যা থাকে না। স্টুডেন্টের রেজাল্ট কীরকম? স্টুডেন্টের? রেজাল্ট। হ্যাঁ, স্টুডেন্টের রেজাল্ট আমাদের এখানে একটাই, আমরা করোনার আগ পর্যন্ত এমনি স্কুলটা খুব রানিং ভালো, স্কুলের ইয়াটা ভালো, কিন্তু প্রশ্ন হয়েছে যে আমরা করোনার পরের থেকে দেখা যাইতেছে স্কুলের, মানে, স্টুডেন্টের যে উপস্থিতি থাকটা তারা খুবই ভালো না, মানে এক সময় আইয়ে, একদিন আইলে দুই দিন আইয়ে না। এই যে আমাদের যে, মানে স্টুডেন্টের যে প্রাইমারি লেভেলে মোটামুটি ঠিক আছে, কিন্তু আপার প্রাইমারি লেভেলটা এই করোনার পরে কেন এমনটা? এটা আমরা এলাকার মধ্যে বাইরেছি, এলাকার মধ্যে আমরা গেছি, এসএমসি মিটিং দেখাইছি, কিন্তু বেশিরভাগ ক্ষেত্রে মনে হইতাছে যে ছেলেমেয়েরা, মা বাবা তো কাজ করে, বাইরে কাজ করে, তারা খামারে কাজ করে, তারা সেরকম ছেলে মেয়েদের এরকম একটা অ্যাওয়ারনেসের অভাব। হ্যাঁ, অ্যাওয়ারনেসের অভাব, এবং তারা মেয়েটিকে ঠিকমতো বা স্কুলে পাঠাইতেছে না, বা তারা সেখানে, গ্রামে আমরা যখন যাই, তখন যে দল একটা গ্রুপ করে দিয়ে থাকে, কিন্তু আমরা গেলে পরে দৌড় দেয়। তারপরে আমরা SMC committee meeting করলাম দুই তিনবার, কিন্তু কোনো রেজাল্ট আমরা পাইতেছি না। এবার আমরা নাম দিছি, এসএমসি কমিটির কাছে নাম দিছি, এসএমসি বাবার নাম লিখে দিছি, সব কিছু আছে, সবসময় আমরা যখন দিচ্ছি, স্কুলে দিচ্ছি, তারা তো সকালবেলা কাজে যায় না, আমরা গেলে পরে তারা বাড়িতে পাই না, মা বাবা পাই না, বলে বাসার সময় আমাদের সঙ্গে তারা বাংলা সমস্যা, আমাদের স্কুলেও এই সমস্যা। ছেলেমেয়েরা বাংলা দেখতে গেলে তারা কম করে কথা বলে, বাংলা কথা কম ইউজ করে, আমি কম ইউজ করে বাংলা হয়তো বুঝে, আমার মনে হয় তারা বুঝতে পারছে। আবার অনেক সময় আমরা ছেলেমেয়েদের বাচ্চাদের বাংলা বলে, কিন্তু বুঝে না। একটা কথা বলে মনে হয় অনেক সময় আগে জানতে চাই যে এই কথাটা মনে করতে হবে, ভাষার একটা সমস্যা আছে, এটা বড় সমস্যা ভাষার যে সমস্যা। আর এটাই সবচেয়ে বড় ইয়ে হচ্ছে, আমরা যেটা চাচ্ছি যে তারা এসএমসি কমিটি, তারা হচ্ছে এলাকার যারা আছে, তারা কি একটা 300 300 হয়তো সেটা আমি, আমার নাম হচ্ছে সুমন ঘোষ, আমি 15, 115, 116, 116, 117, 117, 118, 118, 119, 120, 120, 121, Jompuijala division ni wngwi filter baklaikha TISF. Bakjakha Jompuijala tei Takarjala Boys tei Girls Hostel o. Jompuijala division ni wngwi filter baklaikha TISF. bakjakha Jompuijala Boys tei Girls Hostel o, Jompuijala o simiya Takarjala Boys Hostel tei Girls Hostel o bo. O filter bakthani o tongo convener Hakim Debbarma, joint convener Somarjit Debbarma, Dhananjay Debbarma tei Obiram Debbarma kosong. Belai hambai chini media person rokno. Chwng tini Jompuijala division ni wngwi TISF. Chwng tini oro joto member twiwi chaita hostel, mane chini ST hostel, tribal welfare department je naikoljak. O je chini tribal welfare hinjaknai je ADC ni buphang hamjaknai rok, borok chini Tiprasa rwngsrwngnai rokno twi nungjaknai filter kaisa rimaya wngwi tini chwng TISF ni wngwi bubagrani bisingtwi chwng tini oro protiti chaita hostel o bajaga kwnwi, bajaga kaitham, bajaga kaisa omo khe rwkha. Hwnkhe chwng bwskango omo khe teibo rwi thanai. Tini je chini tribal welfare department under o je chini Tiprasa amchai rogo je hostel rogo chini Tiprasa rwngsrwngnai rok bongni room hamya ba bongni twi nungjaknai filter kwrwi, fan kwrwi omo hai nugwi tongwi chwng tongmaliya. Chini bubagrani dagimung bai chini Jompuijala division ni wngwi TISF ni wngwi chwng tini oro chini Tiprasa rwngsrwngnai rokno borok chini future ni chati, aboni bagwi chwng filter oro tini kainwi rwkha. Bakmani o je hostel o norok bahai khe bakha ba na nongni na government theke na nongni kuno phan theke da, bahai khe tini o filter bahai khe rwkha khe, omo khe sai khna di. Chwng tini kuno government ni kuno help maya. Chwng tini sudu chini bubagrani naisingmung tei chini Jompuijala TISF bai songchajak chini joto member, chwng jotono jono kisa rwui chwng tini o jaga chubakha. Chini bwskangni obono naisingmung tongnai, chini bwskango kwbangma movement tongo. Chini manthai Tiprasa area o 20 dopha Tiprasa tongma jaga o Tiprasa area o kunu sujug subida manya. Omono tei chwng tini bwskang salo chwng teibo choba kotor khainai, khorang tisanai. Sara Tripura ni student Tiprasa rok, student simi chwng o choba o thanglak, student ni logi o buma bupha bo chwngno support rwdi, bwsano swnamnani hwnkhe buma bupha ni dayitto nangnai. Chwng bongni bwskango tongo, chwng TISF wngwi chwng bwskangni choba o chwng teibo kotor khainai. Hwnkhe nini sinimung khe? Ani sinimung Jompuijala division ni TISF ni convener Hakim Debbarma. Tini omo no tini bo jaga bagwi tongmo? Chwng tini obo Takarjala Girl Hostel. Yarokno paiphlaiya hambai. Chwng tini Jompuijala sub division bai TISF ni kaisa filter bakmung. Chwng tini chaita hostel no twi chwng tini filter baknani ongkhorjak. Chwng tini o jaga phai sok paijak Takarjala Girl Hostel o. Chwng tini o jaga thanai o chwng o jaga visit khai thangmani je nukmani filter kwrwi twi nungwi ma tongo. Tei o jaga kwbangma problem sep sap manya wngwi tongo. Omno twiwi chwng tini TISF ni wngwi joto chini member, convener, joint convener joto miliwi chwng tini jono kisa khe chwng tini joto jaga o no filter bakna hwnwi chwng tini ongkhorjak. Chwng tini o jaga phai manjak phaikha chwng tinta filter bak phaikha. O filter o borokni chwng borok je santwi chwng bongno rimaliya, chini next o chwng je manmani chwng chubanai. TISF bodolno chini o filter kwrwini jorao chwngno riphaimani bagwi chini langmano tamsinai teibo kwthang tongnani o twi se nangma ba, aboni bagwi belai kheno hambai. Teibo chini hostel o problem tongo, current rok bo jora jora exam ni bwskang rok khe kwrwi wngo, hwnkhe khe chwng pori manlaiya wngo. Hwnkhe fan rok bo kwrwi wngo, bed rok ni bagwi bo belai kheno osubida wngwi tongo chini hostel o. Aboni bagwi teisa de chwng mannani, abono bagwi no ano sao. Hambai. Jompuijala division ni TISF wngwi nai girls hostel o filter tinta babu bakha, tabuk nokni boys hostel o bakukha, tabuk oboni bagwi norok TISF no bahai bumtwi sana muchung? Omde sir sono khe hai sana muchungma se chini bwkha belai tongthokha, oro filter phaima bagwi nokno belai belai khe hambai ma rwo. Nai, nokni khao bahai wngjakha? Puila ono hambai chini TISF ni chini okra tei kotorma sir songno, chwng chini hostel o twi filter hamya, filter kaham kwrwini bagwi, tini rwphaimani bagwi belaino kaham, belaino hambai sir no. Nini sinimung? Ani mung wngkha Lucky Debbarma. Bo class o pori? Class 11. TISF wngwi nai norokno filter bak phaikha, norokni khao tini bahai ma tongkha? Belai no tongthokha, tamo hinkhe chwngno aswk chubamani bagwi puila phuru filter rok kwrwi wngwi nai chwng tini belai no jwngjal wngo, aboni bagwi no belai no hambai ta TISF group rokno, chini dara songno. TISF ni kotor rokno ang Jompuijala SD Memorial Higher Secondary School ni hostel warden. Chini oro chwng filter mankha kisa misa, kintu tabuk je tongmani filter abo belai shortage. Hingkhe oboni bisingo apni song tai kisa chubachu rwma bagwi chwng taibo twi manthogwi tabuk twi kaham ma nwngnai. Chwng tribal welfare ni hoite bo maya wngya, chwng jemon o Tata Sky mankha, hingkhe fingerprint rwjaknai tamo biometric mankha, hingkhe tabuk mobile desktop bo manai, aboni bai kaisa part sokphaikha. Hingkhe aboni moddhe apni song je tini filter rwphaikha, chini filter kom wngwi tongmani, tabuk tai kisa filter bangnai, hingkhe chwng chini chai tabuk taibo twi poriskar ma nwngnai. Hingkhe bobishoto taibo omo hai manai plus chair table rok bo manai hinwi ang asa khlaio. Apni song phaima bagwi chwng belai khatung khajakha, apni songno lambai rwo, hambai. Nini sinimung? Ani mung Subhas Debbarma, ang oro ni, o school ni teacher plus hostel warden. Julaibari Kuchuk Madhyamik Rwngnogo kaisa pandani bisingtwi bisini sokat yapharma panda khlaijakha. Kwraksalo Shantir Bazar bwkhasteni bising khopjak Julaibari Kuchuk Madhyamik Rwngnogo kubuni bisini haikheno o bisiobo bisini sokat yapharma panda khlaijakha. Tinini o pandao chati kwthar mwchwngwi panda chengsawi rikha Sabrum Bidhan Somani MLA Shankar Rai. O pandao phai manjak phaikha rwngnok naikolnai committee ni kasku Bikas Boido, Tripura High Court ni kwcham dorbaphang Sopon Chandra Das, Agartala Press Club ni Secretary Pranab Sarkar, Bhupen Dotto Trust ni Chairman Sanjoy Pal, Doctor Nilratan Mojumdar no khobwi kubuni narowairok. Tinini o pandano songchanai wngkha barja manjak phwrwngnai Ashish Dotto. Pandao kok narwkna thangwi rwngnokni phwrwngnai bokhorok thangnai salni juda juda tangbwdangno khursakha. Aboni logi logi rwngnokni jwngjal wngwi tongmarokno supungwi rwnani kok sakha. Tai khaksa bwkhak panda chengsai rinai MLA Shankar Rai sakha, English medium rwngnok hamkrai khlai mano, phiya gana ginini rwngnokno Bangla medium ma khlainai. Aboni pher buma bupharokno ma chongnai borokni bwsarokno bo medium o pori rinai. Omono twi bo bwskang salo rwngnokni adong tai HMC committee bai kok salainai hwnwi sakha. Tai khaksa bwkhak rwngnokni bwsa bwsa kebengmungrokno daktino supungjaknai hwnwi sakha MLA Shankar Rai. Pandani paithago first, second, third manairokno sokat yapharjakha tei o sokat manma bai rwngnokni joto swrwngnai swrwngnaijwkrok khatung khaja wngmani nukjakha. Girls school, সেখানে মেয়েদের স্কুল। এখন সেটাকেও যদি আমরা কম্বাইন্ড স্কুল করি, তাহলে কি সেখানে বাংলা মিডিয়াম যারা পড়বে তারা পড়তে পারবে, এটাকে করতে পারবে। এবং এটাকে যদি আমি ইংলিশ মিডিয়াম করি, সরকারিভাবে এটাকে টেক আপ করতে হবে, নাহলে এটা ভবিষ্যতে মানে খুলে দিলাম, খুলে দিলাম হবে না, ভবিষ্যতে বহু সমস্যা হবে। আমি আজকে এমএলএ আছি, করে দিলাম, বাট আমি তো আজীবন থাকবো না, বা যে কেউ রামসাম থেকে না। আমাকে সুদূর প্রসারী চিন্তাধারা নিয়ে কাজ করতে হবে। যেমন আমি সাবরুমে করেছি, অনেক ইংলিশ মিডিয়াম করেছি। কি করেছি? এক English medium, Bangla medium, English medium, Bangla medium, gap, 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 gap দিয়ে করেছি। তোমার ইচ্ছা, তুমি যেখানে পড়বে পড়ো। আমি অনেক করেছি, বাট গ্যাপ দিয়ে, গ্যাপ দিয়ে দিয়েছি, সুযোগ রেখেছি। যেখানে পড়বে, বাংলা পড়বে, পরে ইংরেজি পড়বে, পড়বে। সেটা দেখছি, 100% নিশ্চিত আমি করে দেব। বাট আমি আগে এই স্কুলের এসএমসি এবং গার্লসের এসএমসি দুইদের নিয়ে বসতে হবে, মিটিং করতে হবে। সরকারের যেটা, এটা আমার দায়িত্ব, সেটা আমি করে দেবো, কোনো ব্যাপার না। ইংলিশ মিডিয়াম, এটা আমাদের সরকার যে দৃষ্টিভঙ্গিতে করছে, এটা ইংলিশ মিডিয়াম বানিয়ে দেওয়া, এটা একটা কাজে না, সাধারণ ব্যাপার। বাট আগে ওই ব্যাপারটা চিন্তা করতে হবে। আমি তাদের সাথে মিটিং করে তারপরে এটা করে দেবো। তো এখানে যারা ছাত্রছাত্রী আছে, আমি বলছি তোমাদের, এই যে একটু আগে বলেছে, নবম হয়েছে এবার পরীক্ষায়, একটা ছাত্র কিন্তু হাতে তালি দেয়নি। কারণটা কি? মাস্টার মশাই যখন এই ছাত্রের, এই স্কুলের ছাত্রের নবম হয়েছে, একটা ছাত্র হাতে তালি দেয়। গ্যাপটা কোথায় বা কেন হলো? কালকে যদি তুমি বোর্ডে যদি প্রথম স্থান অধিকার করো, বাকিরাও তো তালিটা দেবে না, উৎসাহিত করবে না। হ্যাঁ, একজনও তালি দেয়। তারপরে কি এখানে যারা, এই যে বললাম দক্ষিণ জেলার মধ্যে সবচেয়ে শিক্ষিতের হার এই জোলাইবাড়ি, এই জায়গাটা যদি আমরা অক্ষুণ্ণ রাখতে হয়, আজকে যারা এই হল ঘরে আছে, শিক্ষক, আমরা জানি জোলাইবাড়ি হায়ার সেকেন্ডারি স্কুলের কথা, heart and soul চেষ্টা করে, ওনাদের যতটুকু ক্ষমতা এর থেকে বেশি চেষ্টা করে ছাত্রছাত্রীদের দেওয়ার জন্য। শিক্ষক মহাশয়, শিক্ষক শিক্ষিকারা যেরকম বেশি দেওয়ার চেষ্টা করে, ছাত্র ছাত্রীরাও কিন্তু সেটা দেখতে হবে। আর উপরের ক্লাসের যারা ছেলে মেয়েরা আছে, আমি সামাজিক পরিস্থিতির কারণে বলছি, মোবাইল ব্যবহারটা কিন্তু কমিয়ে দিতে হবে। মোবাইল ব্যবহারটা কমিয়ে দিতে হবে। সাথে সাথে মাকে বলতে হবে সন্ধ্যার সময়, মা তুমি যে এসএসসির যে প্রেসিডেন্ট, আমি বলেছি, এইভাবে হবে না, এখানে আমাদের ছেলে মেয়েরা আছে। আমি যেহেতু বিধায়ক, আমি রাজনীতি করি, এক দুইটা ভাষণ কিন্তু ডেইলি দিই। আবার আমি দলীয়ভাবে আমি দক্ষিণ জেলার সভাপতি, তাই আমি সাবরুমের বিধায়ক হলো সারা জেলাতে আমাকে যেতে হয় বক্তব্য রাখতে। আমি যেখানে দক্ষিণ জেলায় ভাষণ দিই, চোলাইবাড়ির নামটা কিন্তু আমার মুখে আসে এবং বলি। গতকালকেও বলেছি, পরশুদিনও বলেছি, আগেও বলেছি, আজকেও বলবো। কারণ কি, আমাদের দক্ষিণ জেলায় সাতটা বিধানসভা আছে, সাতটা বিধানসভার মধ্যে সবচেয়ে শিক্ষিতের হার বেশি হলো জোলাইবাড়ি। কিন্তু দুঃখের বিষয়, অর্থনৈতিকভাবে খুব করুণ অবস্থায় জোলাইবাড়ি, বহুত করুণ। তার জন্য আমি বিধায়ক হওয়ার পর জোলাইবাড়িতে যখন প্রথম মিটিং করেছি কমিউনিটি হলে, আমি বলেছিলাম তখন, আমি সাবরুম বিধায়ক হলো, আমি নিজেকে জোলাইবাড়ির বিধায়ক হিসেবে ধরে নিয়ে আমি কাজ করব। মেইনলি তিনটা কনস্টিটুয়েন্সি, অ্যাকর্ডিংলি সেভাবে আমি কাজ করে যাচ্ছি। আমি জানি জোলাইবাড়ির জন্য কি করতে। তিনটা কনস্টিটুয়েন্সি দীর্ঘদিন ধরে দক্ষিণ জেলায় ডিপ্রাইভড, এক সাবরুম, দুই জোলাইবাড়ি, তিন রাজনগর। আমি আমার বিধানসভা কেন্দ্রে তো প্রচুর করছি, তার বাইরেও জোলাইবাড়ি এবং রাজনগরে অনেক কাজ করছি, আরো করব। কিছু ব্যাপার আছে, যেমন উনি বলেছেন ইংলিশ মিডিয়াম, এটা কি school grant in aid, বেসরকারি স্কুল? এখন ইংলিশ মিডিয়াম করলে কে করবে, কে চালাবে? এখন যে পরিকাঠামো, এইভাবে English medium school চলে না, চলবো না, সে ক্ষমতা থাকবো না। আর ইংলিশ মিডিয়াম, অন্য ইংলিশ মিডিয়াম দেখে এটাকে আমি চালালাম, বাট ওইটার ইংলিশ মিডিয়াম স্কুলের যে মান এবং বর্তমান যে পরিস্থিতি, সে মান ধরে রাখা সম্ভব না। তার জন্য আমি এই ব্যাপারে অনেক আলোচনা করেছি। এখন ধরে নিলাম এটাকে ইংলিশ মিডিয়াম করলাম, সবাই তো আর ইংলিশ মিডিয়ামে পড়বে না, বা আমাদের এমন কোনো ক্ষমতা নাই কোনো গার্ডিয়ানকে বাধ্য করতে যে তোমাকে ইংলিশ মিডিয়ামে পড়তেই হবে। তো আমাকে কি করতে হবে? অপশন দিতে হবে, বাংলা medium, English medium, তুমি যেখানে পড়বে তোমার ইচ্ছা, আমাকে দিতেই হবে অপশন। আমি এটাকে গাচ্চর ইংলিশ মিডিয়াম করে দেবো, আমি মা বাবাকে বিপদে ফেলে দেবো, সেই ক্ষমতা আমাকে দেয়। Tabuk swk jorani koktwma aswk jora twino, teibo nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Swrangchati.